Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hortum nasıl tamir edilir onu anlatacağım. Yıpranmış bu hortumlar çok basit aslında tamir etmesi. İlk önce buradan bunu kesin, ayırın hortumu. Şu hortumu ayırın. Ayırdıktan sonra bu tırnakta kısmını tornavida yardımıyla şöyle basın çıkıyor. Buradan da şöyle aslında çevirmedir, bu biraz gevşedi, hemen çıktı. Aynı şekilde böyle takıyoruz. Şu pasoyu da böyle kendimize doğru çevire çevire takıyoruz. Sonra bu tırnakların aynı şekilde gelecek bir şekilde şöyle burası da aynı şekilde sonra yardımımla takınca bu taraf tamamdır. Basit bir işlemdir aslında. Ve bu tarafta aynı şekilde yıpranmıştır. Yırtığı vardır. Aynı şekilde bir kesiyoruz. Kestikten sonra bunun tırnaklarını böyle çıkarıyoruz. Onu da böyle çevire çevire size doğru yönünde, kameranın olduğu yönünde çıkarıyoruz. Sonra önce bu ucu takıyoruz. Sonra bu ucu takıyoruz. Sonra bu tırnaklar aynı şekilde böyle takınca hortum yapılmış oluyor. Göründüğü gibi yeni parça, küçük parçalarını bozuk parçaları çıkardık. Yepyeni bir hortum oldu. Yeni bir videomuzda gene sizi bekleriz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.